Bondon master phaisa. O Bondon master bwlai. Yang dia phaisa. Morasa yang yang. Bo to kaji no chini nogo thangana. Bo sogwi asani no ang sogwi ani bihikno nogo kwrwi hinwi se sadi hina nangan bono. Bo to chini nogo thangya sigang, ikuni jaga hamnai. Nogo se ma thangnai yang shortcut se lama bo ma businai ang. Yang to se ma thang sinai. Biyang sa tora hara khaisa khaisa. Bondon master phai, Bondon master phai, ang nogo kwrwi sai do, buji kha da? Na phuru khe na bo ta bai simiya, borok buthai police rok uri phuksa ma hai kharai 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 wng tong bo tabuk. No na kupal si chaliya. Bisi kok ta sir, bisi ma themni keri wano. Ang je samani obono sari Bondon master na, ang o wa tola bo. Sakai nu themni wngkha. Bo khaiba nani, ang khaiba jesa jaga swkang, swkang, swkang. O pacho ang se bai. Bai kai sar jibon tong thasi nani. Wana sukang le tabuk le. Baba, nang Bondon ni rang rok ri phibari char kisti wng tongkha. Char kisti ni eklogi ri phadi. O, sir, ani bwsai ba nogo se kwrwi bwle. Ani yago bo rang rok kwrwi. Ang khe tabuk boron si rohornani. Ehe, nokni rang tora tongkho kwrwi abang siya. Char kisti wng tongkha rijakya. Tei busuk ani guide ni risinai. Tini mana gana jesa khe ba. Bwsai jesa jaga phano thangtho abang siya. Rang mana nango ang tini. Rang maya khe jan kusu kothoya. Doga kon sat tongo rita ani bwsai phikhe to. Kisa twi rok nungwi rest khai rita. Ang oro twi nungna phaiya le. Rang se na phaiya phaiya ani rang. Rang se hisab khai char kisti ni rang hisab khai ri phadi. Ang aswk bar bar phainani seleka. Nokno koi bar chance rijane. Ek sapta, dui sapta, tin sapta, char sapta wngkha. Aswk daily daily phaimiya. Rang se naidi rang. Tongo ta sa tei kisa naisingkha di bo phaikha tuta. Ani yago bo tabuk rang rok kwrwi kho. Twi rok nungkha di twi naigena kho. Se tabole ano matha kharap khaikha ta. Twi, twi, twi. Ang oro twi da nungwi phai. Tini rang simi manya wngkha thu. Se tabole le sukha to. Borok kwmai tongbai kha bo. Nogo hapmani osong kholiya. 1 ghonta kai tongkha abo, tei bwsa aswk wngla. Tei alka jagao thana nango Bondon rang thumna bagwi mo. Tabole soiliya ta. Tamo biyang thumwi kho. Bini samang rang, rang ni phai rang. 1 ghonta dhore naising tongkha. Rang la tini dagi roho bahai khe nogo siring siring habwi tongkha rang mana nango tini. Rang bebosta khe. O sir, tamo se khainani. Yago bo rang khoroksa phano kwrwi. Bwsaio naising tongma bo bwsai phaiya, tamo khainani. Swkang sapta o risiwani ta sir. Sapta kaisa kaisa hima hima no char sapta wngkha. Ang tei naising manliya. Tini rang mana nango jesa khe bo. Jesa phano phalwi rang ni phari. Musuk phano phaldi, pun phano phaldi. Bwsaino kari naidi jesa phalwi phano rang mana nango ang tini. Rang maya khe ang tini ta thangya. Aro phano thuwi thanai. Ang rang mana nango. Ba sir ahai bai no se kwrwi hinmani kisa buji di ta. Bwsaino naising tongma bo ani bwsa bo phailiya hwnkhe. Ehe, ang mani miya ba. Ang tini ujang thu thanai. Hopung ka hopung doro ano chari khani ma tinai. Hasi thaya da ang bo. Ba sa do buji si ta kwrwi hinmani ba sa. Ongya ba, ang mani miya, rang se mana no. Kwrwi hinkhe ang borok rokno se sa do, buji di da. Onek naikha, onek naikha, tei ang mani maya. Rang mana nango tini jesa khe bo. Ba, sir, ang khe tabuk borok rokno se kwrwi hima khwnai do, kisa buji di da. Do sa buji di da ba, rang kwrwi hima khwnai do, sa do, swkang sapta risiwani ta sa do. Bini yak kwlwi tutu bai ani yakno tang rima ba. Ani khao current nangma hai sing thang si ble. O bwrwi ba mui kwlai sina ble. Tini khe tini tong tong nai. Do ang to buji kho. Sapta kaisa ya kainwi kaitham phano naising mano. Nono aswk naisingmani le ani tamo phaida wngnai ba? Sir, kwrwi si hinkhe ba, tei kisa swk jora rikhe ta sir. Sir, nokni tamo phaida rok nai ba? Rang rok da kwbang nai, jora kwbang bagwi sir. Ei sob kok joto bad di bai gari, ani kok kaisa nari. Nokni charta loan ni kisti joto clear wng bai nai. O sir, abo bwtwi rama bo sir, sadi ta, charta kisti abo kunu khaiwi paiya wngkha sadi ta do sir. Painai, painai. Ani kok kaisa kaham khe nari nwng. Oro joto clear khe ribini ang. Dur, sir tamo tong. Ma, hingke bahai khe nwng rung sujak wngya la, amtwi khe se painani hingka. O, sir amtwi khe da rung sujak tongmani. Tabuk char kisti ni loan rok to paikha. Ekbar bai da. Ek kisti se paikho. Bwsakni sapta teisa phaijaknai ang. Hinkhe sir, char kisti ni ebo paina paikha hinkhe sir. Tamo? Aswk kom khe okhai tamo khe thangma nugya rano. Manliya hinkhe. Aswk sompi goroi kha ani. Do hinkhe sir, dui kisti ni phano pairi kwlangdi ta. Abo ekbar painiya. Office ni policy tong. Char sapta ni khe char bar phaigano. Ekbar bai paimiya abo thangkha. Bwswk sapta phai tong. Oi! Oi, nwng boro? Oh no! Oi! Phaisidi ba? Bono nasa thanga khana nangliya aswk. Oi, borok phaisidi bo. Oi! Morasano kirisukha ang tini. Tam sawi rohorkha sa nwng bono? Je saman sai rohorkha ta. Tam sai rohorkha sa, rangni khobor khe tom sakha sa no. Bo to tei sapta o teisa phainai hini sai kwlang khna na. Nwng bahai khe abo bono sai rohor ma kha no. O kwkhwi wngo no, Bondon master no. Ang to bono jolimani, waisa bono phati ririna muchungo. O nini otwi tongmungni gwnano ang tini amtwi ma wngo. Tamo wngkha ba nwng le, tamo wng ba? Nwng khe ba loan nanani, ang khe ba Bondon master bai ma walaina ta na? Hai, tamo lasijakma hai khe nwng ang bai kok sai tongsa? Tamo nini yang ukulukni khwnai rok keri kwrwngsa bo? Tamo nono Bondon master da chekle klang? Nini to bail chaya na? Tamo? O, nwng tabuk khe Bondon master bai chana amjogo. Aswk nini bodla ma walai ma khai nwng chosi chong naya kho. Na o bohok kotorma khai tongo bora. Bini bodla khe ang ma walaio. Tei waisa no ano tirok sai naigiri. Hinkhe nini bwkhwnai tamo swk kereng kwrwng ba? Ang phungo phaiphuru hinkhe nini bwkhwnai milik sing tong bwlasa. Nwng noksar phar tong phuru bo. O, nwng tabuk khe Bondon master bai chana risi twi tong suwa. Bwskang sapta o phai tongo. Aphuru nwng samolok di, ano ta sachi di. Ang samolok khe ano atwi khe sawa. Bahai khe wasu tora kha tona ma kha sano ang. Samolok na khe maya, samolok khe aba risi twi twi ro. Bwskang sapta o nwng no ma samolok ano, ang sa samolok ya. Wngkha, wngkha, ta joli sidi. Bwskang sapta o bo nwng no Bondon master no samologwi rohor di. Ang nukjakha hinkhe, ang bai hinkhe walai sugo mar kheno bwrwi rokno nukha hinkhe kisa walaimani kom rwng na ang bo sai mano. Nong walaimani ang tom khanaya sa phiya ba. Buchung ati khe walai ba, serek serek khe si walaio. Nok gana gini ni bui borok khana kha kai, chuno bono sunmiya hinan bwla sa. Om bagwi no ang serek serek khe walai kha ta. Nge tei si nwng kharwi tongo, hwnkhe khorang khna liya na ta. Nini brain thik tongo. Sikangni sapta o bo atwi kheno serek serek khe walaioi Bondon master no rang riya rodi. Hinkhe chwng rang riya katinai. Buji khe da nini brain thik tongo kintu. Buji khe da? Atwi kheno nwng ani rangchak niya da. Tabuk tei srapsa hinkhe current department rok bo sok paino. Aphuru khe borokno bo nwng samolok rohori. Buji khe da rangchak? Ang nogo tongya tini, ang tabuk berainai thangkha. Current department rok to phainai tei srapsa bisingno borokno kisa samologwi rohori ta. Tei kisa sapta o kisa misa sok rohor da ma nai ano do. Ang bo rang puisa kisa phataro thang arrange da khai ma nai ano do. Kisa samolok rohori. Mora nanga sa. Bo khainani ang kham tei rok ma wngo ta. Nokphang rok nokra tongbai. Nogono sari tamo. Tini norokni line tanjaknai, norokni line narwkna da narwkya? Hai sir, tamni chini line tan tongna sa? Hai, nini bwsai nono saya diba? O thanai saptao bo notice riwi kwlangkha, miya bo lama malaiwi sai rohorkha bwla. O sir, nwng current department ni hoite da phai? Ee, ang current department ni hoite no phaio. Norokni tini last date, norokni tini line tanjaknai. Norok line narwkna khe narwk mano, kisa misa riwi. O sir, bwswk rok rohorna nangno ba rang rok le, line rok narwkna hinkha khe? O rang rok khe to around 20-25 hajar rok rohorna nangnai, hinkhe norokni line tanjakya narwgwi mannai ta. Hinkhe aswk rang rohor mankha hinkhe tei ek mas rok jora mannai norok yago. Teisa phaiwi riphainani ba ano rohornani wngya khe online phano riwi mano payment. O, hinkhe se aswk rang kwbangma. Doga kon phaikhe ta nogo achuk twi rok wngkha phaikhe de. Tamo yak rok rom tongkha abo? Line narwkna hinkhe rang si rohor phaidi. O, sir, rang rok re kwrwi. Ako nok bising hapaikha di ta. Ani jora kwrwi nogo hapnani. Rang si riphaidi. Wngya khe o line chung tongmani tanwi kwlangnai sari khoro chung glak. Rang rok re kwrwi sa rohoi manglak. O, hinkhe ba norokni line tabukno tan kwlang sinai ta. O, kubui chacha ta line tan kwlang kha. Rang ri maya hwnmale kubui no current kwrwi ma sokliya.